no nabi Sulaiman ochen punwayen lanin telingan dunniya ba ka kaman ba lanin telingan sala dal mo lanin te kanu dambaro chen bongo bilo nabi Sulaiman o je lanin telingan dunniya to na hako ochen puno be lanin te fawama ko kyoyen la waya bwagar kanu o fawami o kyoyen la no litema o mamari lanin te abumula mam ko kuroba no nabi Sulaiman o yetibe rabbi awzi'ni أنا أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي نوالي تما دامباروتين هم فون لندن نما ينقلين ميا فين دامباروتين هم فان لا لاني مم في فا دامباروتين يا هم فون لا بابه كفون لا نتبه لبال ككادان لا كوغا فون لا نتفاواما ككادان لا كوغا رفون كوبه كونغوا ربالا نت أبو مولا يا ماما هندا دان لاندي لتكويا تيو كافون ني كوغا فون لا نتنداليربا كل بوانبه بو كويا telaninte odaliya kiyatu bu yuamu motebe odaliya yuatu nubi yakobi aba paro kuliba barko mamma yabuwe atelaninte be hanga biya ba pora kulbe ba pare aya telaninte be hanga biya ba para be ba pala nta daliya onne wamma laninte buga non litema telaninte wata on kanga mo biya ba sabra be ba sabla nta daliya be non litema lingal laninte time banma bamya dambaro tien pumbila kulo tien lanita albarka ko dambaro tien yerbe ko wan bate wan dambaro tien momoye baninte be yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatana qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama bam pun wan dambaro tien momoye li ko ba da te ba foba bimya dambaro tien biya ba ti pa bam foba bam pa ba laninte po hama bandan dan yende kapa balla bila mba fi fa wa laninte lingan duniya ba ko be mallan te be hama na wotien dingte ke jotlan te me jor ngama wotien jotlan te me jor ngama wotien dingte go alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin nawa anna muhammad sallallahu alaihi wasallam oyati la yaruddul qada illa du'a bom kukul kan firku buwan lanin tebe lanin biya lanin te finu sali wulne wati en be bun ko le ba finu salo le yate du'a manu nawa le ha ba ya psalanin te bila apsalan te fo ko ba ha nawa han gwa da baro ti ka te fo ya psalan te jwa ko wa bona han gwa da baro ti kan ko wanin te han miya baro biyerbe non binu sal kukule biyala ye da baro ti kai non wambe wa kulun gwa da baro ti kai ko ti ba han lanin te be o yela kan bum nam non la dang yende wala yazidu fil umri nam illa al bir non bom pukur kan fir ko fum nusalo amiyala famu liatabe me hang la nte finyana daliyar ya siga hang la nte finyen be ana tani ya siga ko yimban ko la nte nusalba ya talante dio ya ko ka dan la nte yaba yu balan ba dan la nte yaba ko amulan nte dio ya talante be do ya ko ka dan la nte yaba yimban ko yu balan ba man kar ko dan la nte yaba ko amulan nte dio ko pai na litama otien ya fi la amalin du'a la nte ko ba tien la nte kayema ko yin la nte bila ko kulkita kiyerbe o balan te dare ke taya ba bon kon kabil ke tanlanin to kiyama kiya ko ga wane ko kwa wa afrika ba gen ba ke tanlanin to warwa wa afrika ba gen ba ke tanlanin to bon taro wa afrika ba gen ko o par bi yaba ke ta ke temba ke tanlanin to kiyam ko gen ko ga ta da biliyan ke tanlanin to wa ko gen o temba ko ko firki gen ko la ko la tele juala ante ko ba le ko yer ko mani yimba ko mo wanyala ntele ngandu ni ya tuguni yimin bila ya taya ki chola nan tayaba yimba ko musalin ba nyana ko kan fere ki cho amulan tayiba nawa ya halan tayaba binu sala ba ko lan tabe biba ko yimnu yen ya ka kitike lan tayi ko gulun pa lan tayaba kiyam kumare lan talan to walo o walo kumare lan talan to kiyam ka kaman ba lan to bone yimba ko la ya min kilan tayimni ya tugune o ba ko lan tayi bolun ni ya tugun ko kere ko gulun pa ya ba ko parmo mo lina talan tanywa ya bal dilan talan nabi Musa wace ne yino wa ka ga lan ta taureta ka ha ko lan to na tano haruna wa halan to na tano be haruna wan ler kunu lanin to nuba nawon nuba be ler kunu lanin ta yaba ko nabi haruna lanin ta ko yaba mare ko lanin ta biniyatu ni o ba no ko lanin ta be ba pa lanin ta yaba ko kerbe ma nabi Musa ngware o pa dire lanin ta o na tano yako ko lanin to na tano ya lan go ka dara ko na tano yerbe